A ʻike maila ka ʻaha kanaka a pau o ke kahua mokomoko i ka ʻoi ʻana o ka ikaika o ʻAiwohikupua no ka make loa ʻana o ke kanaka ma ka pale wale ʻana nō. Ia manawa, hele maila kekahi pūʻali o ʻIhuanu, a ʻōlelo maila iā ʻIhuanu penei, E ʻIhuanu ē, ke ʻike maopopo leʻa aku nei wau, ʻānō, i kēia manawa, ʻaʻole e lanakila ana ko kākou ʻaoʻao, a ma kuʻu manaʻo paʻa hoʻi, e lanakila ana ka malihini ma luna o kākou. No ka mea, ke ʻike maopopo akula nō ʻoe, ua make loa ko kākou kanaka i ka wela wale nō o koi lā lima. A hona kuʻi maoli aku kēlā lele liʻiliʻi. No laila, ke noi aku nei wau iā ʻoe, e hui ka ʻaha e pono ke hoʻopau ka mokomoko ʻana a me kou ʻaʻa ʻana aku i ka malihini, a no laila, e hele ʻoe a i ka malihini, e lūlū lima ʻolua, a e hāʻawi aku i kou aloha nona i aloha pū ai ʻolua, me ka ʻike aku o ka ʻaha ua hoʻomoe a pau wale ka ke kaua. I loko o kēia ʻōlelo, a laila ua hōʻā ʻia ka inaina wela o ʻIhuanu no kēia ʻōlelo, me ka ʻōlelo aku, E koʻe, koʻu poʻe kōkua, mai makaʻu ʻoukou, mai hopohopo no ka make ʻana o kēlā kanaka o kākou ma ka pale ʻana i ka wela o kona lima. ʻAʻole anei au i hana pēlā i kekahi mau lā ma mua aʻe nei ma neʻi? A he aha lā ʻoukou i makaʻu ai? A no laila, ke haʻi aku nei wau iā ʻoukou, inā i hopo ʻoukou no kēlā malihini, a laila, e hūnā ʻoukou i ko ʻoukou mau maka i ka ʻōuli. Aia a lohe aku ʻoukou ua lanakila ʻo ʻIhuanu, a laila, e hoʻomanaʻo ʻoukou i kuʻu puʻupuʻu iā Kanikapiha, ka ʻai a ke kumu i aʻo ʻole ʻia iā ʻoukou. No ka mea, ke ʻike nei wau, ʻaʻole e lanakila mai ʻo ia ma luna oʻu, no ka mea, ua kani ka pola o kuʻu malo i kēia lā. A no kēia ʻōlelo a ʻIhuanu, ʻī aku kona hoa hui mokomoko, ʻAuhea ʻoe, ua pau kā mākou ʻōlelo. ʻAʻohe hana i koe. Kūlia i mua, ʻo ka ʻai a ke kumu a kākou i aʻo pū ʻole ʻia mai iā mākou, a ke ʻōlelo mai nei hoʻi ʻoe ua kani ka pola o ka malo, maliʻa o lanakila ʻoe i ua malo ou. A laila, neʻe akula kona mau hoa ma waho o ka ʻaha. Iā ʻIhuanu naʻe, e ʻōlelo kaena ana iā ia iho i mua o kona mau hoa no kona lanakila ma luna o ʻAiwohikupua. A laila, ʻoi maila ʻo ʻAiwohikupua, a kokoke iki ma ke alo o ʻIhuanu. ʻUpoʻipoʻi aʻela ʻo ia i kona mau lima ma ke poʻohiwi, me he moa kāne lā e hoʻomākaukau ana no ke kani ʻana. ʻŌlelo akula ʻo ia iā ʻIhuanu, E ʻIhuanu, kuʻi ʻia i kuʻu piko a pololei i ʻehā kona kuʻi. A lohe ʻo ʻIhuanu i kēia kaena a ʻAiwohikupua i kuʻi, a laila, leha aʻela nā maka o ʻIhuanu a puni ka ʻaha. ʻIke akula ʻo ia e hiʻi ʻia mai ana kekahi keiki ʻōpiopio loa. A laila, ʻōlelo akula ʻo ʻIhuanu iā ʻAiwohikupua, ʻAʻole naʻu ʻoe e kuʻi. Na kēlā wahi keiki e hiʻi ʻia maila, nāna ʻoe e kuʻi, a ʻo ia kou hoa hakakā. A lohe ʻo ʻAiwohikupua i kēia ʻōlelo, he mea ʻē kona ukiuki. Ia manawa, piʻi aʻela ka ʻula o ʻAiwohikupua a puni ke kino. Me he mea lā, ua hoʻoluʻu ʻia i ke koko o nā hipa keiki. Huli aʻela ʻo ia a kūpono i mua o ka ʻaha, a ʻōlelo akula, ʻO wai kēia kanaka i aʻa mai ai ʻo ia i ke keiki koaʻi nei? No laila, ke ʻōlelo nei au i kēia, he hiki i kuʻu Akua ke hāʻawi mai iaʻu e lanakila ma luna o kēia kanaka, a e hoʻolilo aʻe kuʻu Akua i ke poʻo o ko ʻoukou ikaika i mea milimili na kuʻu mau hoi waʻa. A laila, kukuli ihola ʻo ʻAiwohikupua a pule akula i kona mau akua penei, E lani pipili, lani ʻoaka, lani huli o Mealani, e Lono, e hekili kaʻakaʻa a me nā kolowai lani. I kēia lā e ʻike mai ʻoukou iaʻu i kā ʻoukou kama, kā ʻoukou pua i koe ma ke ao nei. Ma kēia lā e hāʻawi mai ʻoukou i ka ikaika a pau ma luna o kā ʻoukou kama nei. E hiki nō iā ʻoukou ke hoʻohala i kāna puʻupuʻu ma kona kuʻi ʻana mai i kā ʻoukou kama. A ke noi aku nei wau e hāʻawi mai i ke poʻo o ʻIhuanu i kuʻu lima i mea pāʻani na koʻu mau hoe waʻa. I ʻike ai kēia ʻaha a pau, ʻo wau ka lanakila ma luna o ke kanaka i ʻokiʻoki ʻoki poepoe ʻole ʻia. ʻĀmene. A pau kāna pule ʻana, kū aʻela ʻo ʻAiwohikupua i luna, me ka maka ikaika a mākaukau no ka hoʻouka kaua. A nīnau akula iā ʻIhuanu, Ua mākaukau anei ʻoe e kuʻi mai iaʻu? ʻŌlelo maila ʻo ʻIhuanu, ʻAʻole wau e kuʻi aku iā ʻoe, nāu e kuʻi mua mai iaʻu. A lohe ke kumu kuʻi a ʻIhuanu i kēia mau ʻōlelo, hele maila a ma ka ʻaoʻao o ʻIhuanu, ʻī maila, Hāwāwā ʻoe e kuʻu haumāna. Inā e kēnā hou mai kēlā, a laila e hoʻomaka ʻoe e kuʻi me kou ikaika a pau. No ka mea, ʻo kona manawa e kēnā mai ai e kuʻi, ʻo ia ihola nō ka hoʻomaka ʻana. A no laila, ua pono kēia iā ʻIhuanu. A pau kā lāua kamaʻilio ʻana, nīnau hou akula ʻo ʻo ʻAiwohikupua iā ʻIhuanu, Ua mākaukau anei ʻoe e kuʻi mai iaʻu? Inā he manaʻo e kuʻi, kuʻi mai i kuʻu maka. Ia manawa, e waiho koke mai ana ʻo ʻIhuanu i ka puʻupuʻu. Hū ka makani ma ka papalina o ʻAiwohikupua. ʻAʻole naʻe i kū, no ka mea ua ʻalo ʻo ʻAiwohikupua ʻo ia ka mea i hala ai. A hala ka puʻupuʻu a ʻIhuanu, e waiho koke aʻe ana ʻo ʻAiwohikupua i kāna puʻupuʻu. Kū nō i ka hopo, hula ma ke kua. Ia manawa, kaʻikaʻi aʻela ʻo ʻAiwohikupua i ke kanaka me kona lima, a kō wale aʻela iā ʻIhuanu i mua o ke anaina, a kiola akula i waho o ka ʻaha, a lanakila ihola ʻo ʻAiwohikupua ma luna o ʻIhuanu. ʻUāʻuā akula ka pihei me ka hui o ka ʻaha i ka poʻe mākaʻikaʻi. A make ihola ʻo ʻIhuanu. Hele maila kona mau hoa e waiho ana, nā mea hoʻi nāna i ʻōlelo mai e hōʻoki ka hakakā me ka nīnau iho, E ʻIhuanu, ua hiki anei i kō ʻai i aʻo ʻole ʻia iā mākou ke hōʻola iā ʻoe, e hakakā hou me kēlā kanaka ikaika lua ʻole? ʻO ia ka ʻōlelo henehene a kona mau hoa.